Eis-Primeiru-Ministru atuál Sekretáriu-Jerál Partidu Fretilin, Mari Alkatiri, husu ba governu atu labele bosok beibeik povu, no labele kari rai-rahun ba povu nia matan relasiona ho asuntu negosiasaun fronteira marítima, tanba Naktuka mós seidauk rezolve. Sekretáriu-Jerál Partidu Fretilin, Mari Alkatiri, hato'o kestaun ne'e ba jornalista sira iha Farol. Nia dehan oras ne'e Naktuka seidauk rezolve, maibé governu bá tan halo negosiasaun kona-ba fronteira marítima, ida-ne'e bosok povu no kari rai-rahun ba povu nia matan. Tempu naruk tebes. Ita lori tempu naruk tebes. Ha'u dehan mak ida-ne'e. Kuandu ita lakon ona lejitimidade iha rai-laran, ita buka halo asaun internasionál, para dehan ita sei lejítimu. La presiza bosok nafatin povu. Se Naktuka seidauk rezolve, sá fronteira marítima ita bele rezolve ho Indonézia? La iha. Projesaun husi rai mak ba tasi. Husi ba iha leten ne'e la iha problema. Ba tasi, tasi mane, tasi feto, tasi, ha? Ne'e la iha problema. Mas ne'e Indonézia nia pulau-pulau ne'e ki'ik boot ba barbarak. Seidauk Naktuka, ita, derrepente ita entrega tiha Naktuka, atu rezolve. Ita la entrega Naktuka, agora ne'e negosiasaun fronteira marítima ne'e saida. Depois atu tudu de'it, ami sei kontinua. Buka lejitimidade internasionál. Tanba atu rezolve problema fronteira marítima entre Timor-Leste ho Indonézia ne'e sei lori tempu. Eis-Primeiru-Ministru ne'e hateten, lori ema mai halo reuniaun iha Timor, tanba la iha ona lejitimidade negósiu iha rai-laran, no buka lejitimidade internasionál ne'e para soe nafatin rai-rahun ba povu nia matan. Emerenciana Pinto, STL News.